biaha kaba ku e ta hasi ku su ban. Nos tin tantu tempu, nos tin 30 aña ta traha riba abeha. Anto bo ta siña konosé abehanan. Anos a kuminsá konsientisá pa nos no usa maskarada hopi. Si nos por sin maskarada, nos ta hasi sin maskarada pa demostrá ku un abeha bo por trat'é nechi si bo tin konsiente i si bo no tin miedu. E miedu ta duna bo un uitwerking di bo sodó di bo kurpa. E ta target abeha. Ke men di si bo ta un hende ku bo tin miedu, no aserká un nechi abeha tòl a tòl, pasobra bo miedu ta pone bo nan ta ataká bo sin ku nodo. Nechi abeha brabu, ke men brabu ta kachó, e agresivo. Nechi abeha agresivo ta ora ku bo ta haña un nechi na kas di hende ku nan a molesti'é, nan a spuit un tiki pifpaf riba dje, anto el a mata e kachó, el a mata tokó. E ora ami ta yega mi tin ku hum'é. Huma no ta mata abeha, huma ta kalma abeha. Hopi hende ta mata nan abeha ora ku nan traha riba nan neshi pasobra nan no ta usa huma. To ki ta pasa? E abeha pa defendé e honing, defendé e reina, e ta ataká bo. E ta ataká bo, e ta mata su kurpa atakando bo pa defendé e neshi. P'esei mi ta bisa hopi imkersnan na Aruba, ora bosnan ta traha ku bosnan ta bai saka honing, boso usa huma. Huma no ta mata abeha, al kontrario, e ta kalma e abeha pone bo traha riba dje trankil. Sorto abehanan ku ta pega asina aki ku abeha so, ku e mucha bai a kohe ku su man bo a mir'é, ta mas o ménos abehanan ku tin yen komí. Anto nan chanchan no ta dobla pa pika, nan tin ku bira pa pika. E chanchan tin ku dobla pa pika bo. Pero esei e ta keda stijf, anto ki ta pasa e no ta pika. Ni kiko bo hasi kuné, bo bent'é abou, e ta bolbe lanta para mi un kaminda, pero e no ta ataka bo, e no ta ataka bo.